Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vanda พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho mo na, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīva ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ va ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātu ca guṇavantā, narāpi ca dhamma